Shalom Mama Nenang di Tapamana Majo Bukwendeta nomor 570 asa tapar siaja di satok pina Maninang. Coba dah, tidak. Puji Tuhan di halaman
Selamat hari Minggu madi hita saluna. Guarni minggu ta sadarion ima minggu letare marasni roha mahamu. Topik Jehovah mangaleon aek ahanguluan. Marede mahita sian buku ende nomor 578 ayat sada 1 ayat 3. Mar hite-hite guarni debata ama, dot guarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tondi perbadia, na tumopa langit do tanoon. Amen. Marasni roha mahamurap doho Jerusalem, jala marolop-olop mida ibana sudehamu, ale akan holong roha di ibana. Marasni roha situtu marap dohot ibana sudehamu, ale akana marsa roha mida ibana nasailaon. Lasdo rohaku di akana mandok tuau, beta hita manopod bagas ni Jehovah. Haleluya. Martangi yang mahita, ale amanami na di Banua Gijang, para si roha na sumurung di sude jolma, dang diolani ho anakmu na sasadai, di leon hodo ibana humokop hami, mamorsan dosa nami, sahat tuhau na pinarsilangi, sai patogu maroha nami, asa unang ganggu roha nami, maka porsai hasesani dosa nami, asa unang madele hami alani dosa nami, alai asa pos situtu roha nami, di asini roham nagodangi. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni rohami. Amen. Maredehita sian buku ende nomor 17 ayat sada dod ayat 2.
pati ni debata di minggu sadarion, imasian pati parjolo sahat tu pati pasapuluhon. Pati parjolo, audo Jahoba debatam nina debatata, dang jadi marakub au baenonmu debatam. Pati paduahon, dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang ahana di Banua Gijang, do na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan aek na di toruni tano, yanggo tunggabe si sombaon, manang sioloan. Pati patoluhon, dang jadi dohonon goarni debata, yanggo soture dalanna, aihona uhumna dosogot, akan marsineang di goarna. Pati paupaton, ingot hamuma pabadion ari minggui, dina ono mari maula hamuna sasiulaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe na mangebati hutam. Ai dina ono mari do di topa debata, langit do hotano, do laut do nasa idsina. Dungi maradian do ibana diari papitohoni, tibaini do umbaina di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Pati palimahon, ikon pasangapon mudo natorasmu asa martuaho, jala leleng mangolu, di tano nani lehon ni Jahoba debatam diho. Pati paonopon, unang ho mamunu, pati papituhon, unang ho mangalakup, pati pawaluhon, unang ho manako, pati pasiaon, unang ho olo makatidakon hata nasotutu, maralohon dongan jolma. Pati pasapuluon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Bea pandok ni debata taringo tu pati nasapului, odo, audo Jahoba debatam, nina debatata, pargogo naso hatu dosan jala parimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patoluhon, rodi sudut paupaton, pinopar ni akan nasogo roha diau, alai asido rohaku di akan nama ribu-ribu, akan namar holong ni roha diau naso mangalosi patiki. Atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargogo imahami mangulahon na humbar tu patikmi. Amen. Maredehita sian buku ende nomor 170 sada ayat sada dot ayat 2. Ooh.
Tatopotima dosa tatu adopan ni debata martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang, pargogo na sohatu dosan, pardenggan bahasa doho, jala ro di saleleng nileleng na doa sini roham, sai marpamuati maroham di hajaton nami, jala sai unang be ingot-ingot aka dosa nami, ai jok-jok dohami mardosa maradopoko, jala jok-jok dohu sungguli hami rimasmu, marhite sian pangelosion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, sai unang paingot-ingot pangelosion nami, unang alang asini roham, sai urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuan nami, palua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege ma hata baga-baga taringo tu hasesani dosa. Adong do dihita situani malim na songoni. Na hudul disiamu ni habangsa ni hatongamon di Banua Gijang. Dibaheni tarbahen ibana do panguluhon ro di ujungna. Akana sadok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong. Asa ditangya kos nasida, asa ngapon ma di debata na di Gijang. Amin. Maredehita sian buku ende nomor 110 ayat sadadod ayat 2. Epistel diari mingguon dienet sian Yohanes 4 ayat 1 ayat 14 tajahama marsika sorin alai ikon bolusonna do luat Samaria. Alai adong madisi sumur ni si Jakob. Jadi dibain naong loja Yesus sian perdalanan, hudul ma ibana di lambung ni sumuri, tared di hos ni ari mai. Ainu ngalao
aka sisenai tuhuta manuor bohal. Dungi nina Yesus mama ngalusi ibana, out dibotoho basa-basa ni debata, jala out ditadaho na mangido aek inumon sianho, ra oloho mangido tu ibana, dungi lehonon na matuho aek na mangulu. Tung umbal gamaho asa oputa si Jakob na mga leon sumuron dihami, iba na do manginum siani dohod ianakon na ro di pinahan na. Alain na manginum aek si lehonoki na sotupa mawas bei ro di saleleng-leleng na. Ay anggo aek si lehonoki gabe mual doi di bagasan ibana na mabaor sa ro di hanguluan si saleleng-leleng na ima sahat na martua do akan na tumangion hata ni debata jalana upeopsa. Amen. Maredehita sian buku ende nomor 831 ayat sada dohod ayat 3. Tidakon maha porseo tai, songon nahina tidakon idongata saha porseon di sandok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogona suatu dosan, natu mo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, imana dituwuhon si Maria,
naga begebian sianton di parbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mate terpanjal do ibana dia hupinar silang na tua tu banotoru dung ditanom na mulak mangulu dia ripatoluhon na manai tu surgo lohundul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogona soh tu dosani tisima ibana pa imamulak sogo tu tanoon mangumi halak na mangulu do na mate au porsia ditondi porbadia jala adong sadahuria nabadia huria hatapani ala Kristen akan nabadia do dia sesani dosa do dia tai namando mulak mangulu du sogo daging ni ala na mate do dia ngulona surah sudah amin. Tabegema kor gabungan SPH diuduti korwi 5.
Tikting namasa di minggu ta sadarion Minggu 30 Maret 2025 na parjolo dadana nasorang di bahasa-bahasa hotu-hatta do sada dadana bawa di keluarga Prengki Raja Guguk inang borusi hobing na di hari Selasa 25 Maret 2025 maringanan di Jalan Taruna Sada Barat RT 10 Bitu RW 5 nomor 30 Sada Kelurahan Cibubur Wik 10 napa duahon ruas nataba tajalodo gabe ruas ni huriata ima Rosdiana boru si bolon tanggungan ni keluarga situa MH Silalahi inang boru Pasaribu inganan nasida di Jalan Malaka Gang Buton RT 2 RW Pitu nomor 16 Kelurahan Munjul Manang Wik Opat napatuluhon nanang berbagas titing parjolo dohot paduahon naing majalo pasu-pasu pabagason ma menpan mediator sidabutar anak ni amang harapan sidabutar tubuni inang poide boru sinaga ruas ni HKBP Abbarita Resort Abbarita Sian Huta Abbarita Kecamatan Simanindo Kabupaten Samosir dohot Orwana Seli Paramita Boru Siregar ruas ni HKBP Resort Cibubur boru ni amang bangun Joni Siregar tubuni inang Juita Boru Pasaribu Sian Huta Bulak Ringin RT Sada RW 003 Kelurahan Cibubur Manang Wik 10 Sada pamasumasuon di Patuba hari Jumat 4 April 2025 di HKBP Abbarita Resort Abbarita napaduahon tikting parjolo naing majalo pasu-pasu pabagasson ma Raja Lung Hamonangan Haloho anak ni amang Jawaslin Haloho tubun inang Rosbin Boru Simajutak ruas ni HKBP Resort Cibubur Sian Huta Komplek Depen Blok KK nomor 16 RT 004 RW 010 Sada Harjamukti Kecamatan Cimanggis Depok Manang Sian Wik 12 dohot Orwana Juliana Sarah Boru Manurung boru ni amang Togi Manurung tubuni inang Berliana Boru Sirait ruas ni HKBP Resort Cibubur Sian Huta Jalan Cibubur 2 RT 007 RW 002 nomor 52A Manang Wik 10 Sada pamasumasuon di Patupa hari Sabtu 12 April 2025 di HKBP Resort Cibubur masuk pukul 8 manogot na mangihut Dewan Koinonia sekolah minggu domu tu parheheon dohot pasca sekolah minggu di Patupado perlombaan mulai na di hari Minggu 23 Maret 2025 onom April 2025 dohot tanggal 10 April 2025 di Ganup Horong Jala Puncak parheheon dohot pasca sekolah minggu di Patupa hari Sabtu 26 April 2025 maringana di gereja masuk pukul 10.04 WIB pengumuman lansia hari Selasa 1 April 2025 senam sehat dohot sermon pengumuman lansia mat sohot majolo domu tu hari raya Idul Fitri masuk mamse songon nasomal di hari Selasa 8 April 2025 namangihut Dewan Diakoni Seksi Sosial tabuan ma ditangyangta akaruas ni huriata na di bagasan parsahiton songon nong tarsura di ting-tingta namangihut kunjungan gerejawi manang tamu ni huria hari Minggu 6 April 2025 di parmingguon pukul 10 WIB rodo tamu ni huriata sian punguan Ina Gloria HKBP Kutajaya Resort Kutajaya Distrik 20 Sada Banten na niuluhon ni Pendeta Martulus Manulang STH Laos Nasida do na marjamita di parminggu ni buah-buah
Hobartu program kerja ni huria tahun 2025 marhite tiktingon pinangidoma tu sude ruas ni huria asa tapasakat bema peliat tahun tu huria manang tu situa wik nabe namangihut ruas namoding nunga marujungolu ruas ni huriata ima situa Washington Hutagalung manang opuni si sahat doli umur 84 tahun tadingan ni inang noni boru sinaga nahinan manang opu sahat boru inganan nasida di Jalan Haji Bain RT 003 RW 006 nomor 25 lapangan tebak manang wik onom moding na di hari Kamis 27 Maret 2025 di Bona ni Pasogit tu udian di Bona ni Pasogit acara merningot ruas ni huriata naung ngoding jong mahita di inganat tabe ujung perdalanan ni ngolu ni dongat taon laos paingoton hita do sude nang hita pe disadatik kitong do songon nasida ikomoding alani i toktong mahita marpakirimon na mangolu saleleng di Portibion jala say hobas maneng sari-hari pe hita manadikon tanoon taingot mahata ni tuhata di pangukapos 14 ayat 10 tulubi mertua ma akan amate di bagasan Tuhani olak nion tutu di doktor di i masohot manasida sian paru kilon nasida aina mangihut matu nasida niula nasidai tabuan masude keluarga nang sisolhot na tininggal honi dongata nong jumolo modingi asanggiat matu hatta na mangapuli nasida alani i martangiang mahita di bagasar rohat tabe amin laos tayo de homman mahita songoni matikting di mingguta sadarion akatikting na mangihut boyma tajaha natar surat di warta jemaat tuhat tama nama masu-masu
tabekema korwi onom.
Maradehita, sian buku ene nomor 714 sekalian tapapungu pelean sada A sada B. Oh
Dame ni debata na sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramuti hati-hati dot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom madita salutna. Horas. Hondope jadwalku di parmingguan Manogoton jam 7 marjamita. Ay 2 minggu dope au di son. Ya anon pe boy kita lam ya semakin kenal semakin sayang anon. Hatani dewata di hita amanginan di minggu namar keluar minggu letareon nienet sian buku Nisi Musa napau paton bidu 20 sada mamuka mai sian ayat 10 satro di ayat 20 didok songonon dungi borhat na halak Israel siani jalan marsaro di Obed dungi borhat musena sida sian Obed jalan marsaro di bona ni dolok Abarim di Halungonan tondong ni Moab tukan habitsaran borhat musena sida siani jalan marsaro martopihon sungai Zeret borhat musena sida siani jalan marsaro di Baribai sungai Arnon namar dalan di Halungonan namar haroroan sian pertalpahan ni halak Amori si Arnonido parbolatan ni Moab di holak kolang ni Moab dot Amori alanido ubayan tersurat di bagasan buku parporangan ni Jahoba mardonokon waheb di Supa dot mardonokon akasungi ni Arnon tole muse hapuasa ni akasungi akan nama baur tukan inganan Ar jala mandiori di partalpahan ni Moab borhat musena sida sian itu BR lapatanna sumur ima sumuri na nidok ni Jahoba tu Musa papunguma bangsoi asa au mangaleon aik inumon tu nasida ujuima diendehon halak Israel hatani endeon bitsat maho ale sumur marende taripar mahamu ima sumur na hinali ni aka iduk na saut ni dukir ni halak na sangap sian bangsoi marhite sian tukot harajaon marhite sian aka tukot nasidai tahe dungi borhat musena sida sian Halungonan tu matana jalasian matana tu Nahaliel jalasian Nahaliel tu Barnot jalasian Barnot tu jalasian Bamot tu rurana di ladang ni Moab napa todong dot pucu ni Pisga panatapan tukan Halungonan ido sahatna jalan agabe topik manang tema di minggu tahun ima manaringoti taringot sada panindangi on sasitongna manang pengakuan asa takas tahapur siai sian Jahoba do manang Jahoba mangaleon aek hanguluan hurian itu hatta amanami inanami do tamu akadongan nahina holongan di tahun 70-an wingot do hujui dakdanak do pehami barani do winu pahami aek langsung sian kran najolo dah bahkan barani do hami manginum langsung aek sian sumur manang sian sungai sian kali ai ias do pina ujui alai parpudion tasukun madirita barani do pe imadah jala di era tahun 2000-an rame do par 33 aek isi ulang jala adong dongan deba pandita dotong
dohot bisnis aik isi ulang. Kalau memang ujui ia sedang menyala, ngebom, bombastis. Bahkan satu tikion, nargado HP aiki. Heado walami sadiri tiki praktek kami di lereng Gunung Merapi, Jawa Timur, mulai dapat aik na ias. Jala memang ikon sabar nama. Dang adong aik. Mual ni aiki dau sian ya huta ninganan praktek nami ujui. Dau na hira 5 kilometer lau membuat aiki. Ipe holan ya sejirigen dapat kami. Nggak mau mengangkat langsung ala pegunungan kan. Sejirigen itu 20 liter, itu berat sekali. Holan lau gabe sinumon. Jadi ala situasi i dang boi mari dihami. Itu dah. Ala memang maol aiki. Molope boi mari dihami joloroma udan. Jala ditampung bakma sahira luasna selebar kolam. Aima. Ai ro udani hira satahun 2 rodi 3 hali. Jadi ditampung di bak yang besar. Baru pe boi mari dihami. Ima argani aiki. Bohama molo dihalongonan. Lam arga aiki. Itu baru di pegunungan. Bagaimana di padang gurun? Argani aiki heado ujah sada cerita boi seharga 1 kilogram emas 24 karat. Ya. Bahkan di hita pe, na tinggal di huta, mau soadong aek, mau hian nate. Dumenggan ra, dang mangan hita, tuluari tulu borgin, sian dang manginum aek. Ima. Alai alania aek on nama, gabi perkaro, gabi persoalan di halak Israel ucui. Marparkaro nasida, bahkan barani do disalahon nasida si Musa, jaladah kolan si Musa, disalahon nasida Musa debata, molota jaha di ayat 5, manang di ayat adorang seturpuk tahun, dapat hita do di ayat 5. Dungi marmungut-mungut ma bangsoi dopak debata dopak si Musa. Buasa tung togi honon muna hami nakok sian Misir asa mate hami di halongonan mon rohai. Aiso manang hadong sagu-sagu manang aik dison. Jalanunga gine-gine ate-ate nami mida sagu-sagu na giak-giakon. Gine-gine. Angguau ala seorang di Jakarta doau. Maol mengatusi aha do lapatani gine-gine. Nang pe hadong sian tonga-tongata nabui marhata Batak, alih hata Batak siantar manang Medan, tong do maol mengatusi hata gine-gineon. Mau nggak mau terpaksa mahu buka Alkitab, hata Inggris, dot hata Heber. Asa bui huoto maksud nai, dang artina, anggu artina ada kuboto dak kuatusi, alai maksudna. Ternyata bosan nasida, muak. Dang olo beh nasida, mangaton sagu-sagu narosian banua kijangi. Di pangido nasida asa di leon sagu-sagu nasitongi dalam tanda kutip nasomal dialang aka bangso ujui
dohot aek sinum. Ima gabe mangalo nasida. Dang dihamoliateon rohana sida do na adong di nasida. Balik sa gabe marmungut-mungut. Daholan bangso ira dihita pe tongdo songoni. Na adong dihitai dang targai. Losta badikon dot akadongata di baribani. Gabe dang adong roha mandok ngoliate. Padahal narga situ tudui dihita. Nang pe mungkin molo tabandikon dongata di baribain ya kualitasnya mungkin lebih rendah. Alai dihita mai dang dinasida. Onma roha nama kamu liatehon. Roha nama lasni roha di akka si leon-leon ni dewata. Maol dapot hita. On nama odolan ni turpuk taon. Goar ni mingguta letare. Marlas di roha maham. Manang aha pe namasa di ngolu taon. Songon namasa di ngolu ni bangsoi. Unang ngadong sian dirita namar mungut-mungut ih. Sahira nahulitan dewata. Kurang dope dilean ibana tu hita. Kurang dope. Naso puas hita. Di si leon-leon di dewata. Ido ubain marungut-mungut hita. Jala masa dwi di bangsoi. Alanido ombar nama sai. Marmatean nama nasida. Di pargut ulok. Ala ni rimas ni dewata tu nasida. Enggak tahu beruntung, enggak tahu terima kasih. Dang dibotu mandok ngoliate. Sian bangso hatoban. Gabe bangso namalua. Dang mandok ngoliate tadi sih. Apa menurut mereka itu lebih baik jadi bangsa yang terbuang? Bangsa budak daripada bangsa yang merdeka meskipun susah. Memang enak jadi bangsa yang diperbudak di Mesir, semua ada. Tetapi status kita bukan status bangsa yang merdeka, bangsa yang diperbudak. Dia do. Macai denggan. Nabi dan di debatata tu nasida alai iman. Dung masai tongdo marpamuati rohan itu hatta. Dang rodi saleling-leling na rimasna tu bangsoi. Dung ya tu matangis nasida dung manolsoli nasida di dosa dot pangalusyon nasidai. Mangido asesani dosa torona masih Musa martangiang dioleh tu hata bain ma ulok tumbagai asa manang ise na mamering uloki mangulu nama jala on nama pertanda simbol ulok na tumbagai na dipasang di gijang ni sada hau hira ya simbol sian tu hata Yesus na mate di hau silangi manang isepe na terancam alani dosana mate manang masuk tu hamaguan bering ma silangi asa mangulu detong ham manjalo asin rohani tu hata siani nama baru borhat nasida madalaning melu sude pardalanan di halongonan salinai dipatudu tu hatta holong ni rohanai ima ditogu-togu nasida sahat tu ber na lapatan sumur
ima sumuri nanidok ni Jahoba tu Musa papungma bangsoi asa au mangalehon aik inumon tu nasida. Moltajaha andorang suturpuk tahun di bidu 20 sasitong ngangah masai di masa dan Meriba alai ucui mardosa si Musa dot siaron dang debata di patudu nasida nama ngaleon aiki saira nasido do nasida na dua do nama ngaleon aiki tu bangsa Israel ala dang tor dipangido tu dolok batui aek alai dipukul do. Padahal pareta ni debata dangadong songoni holan mandok tu batu ido leon aek alai asing nang di leon na di bain si Musa dipukul gabe dang do hotbe si Musa do si Aaron masuk tu tanu parpadanan ala ni dosai dang debata di pajolo dirina do nuaeng takas asa unang masa si songoni muse dokon ma asa au mangaleon aik inumon tu nasida debata na mangaleon dang jolo ma ujui ma dien dehon alak Israel hatani endeon bitsat maho ale sumur BR marinde taripar mahamu alasian sumurido mangolu muse nasida naung mauasian sobu wasna sian ise do di jalur nasida sian debata bahkan dah hola nasida ima sumur nahinali ni aka iduk nasaut ni dukir ni halak nasangap sian bangsoi marite sian tukot arajaon marite sian aka tukot nasida itahe aima sumuri dota tanah jepek amanginang sasitongna di joturpuk taodo hita asa toktong marlas ni roha dung taboto dung tajalo aek hanguluani dada aek songona jinalo ni bangso Israel ujui ale aek na memang pasobu uas dada holan satokin alai rodi saleleng nileleng na do HP dang behita mauas lumobi mah di bagasan hapor siau malah si roha mahamu aik anguluani ima Yesus di leodo dirina di minggu tahun minggu passion guarna asa ingot kita dang murah-murah aik anguluani tajalo alai ikon jolo sian si taonon sian hadangolon di porsan Yesus silangi sahatu dolok Golgata ido argani aek hanguluani ikon marlas di roha mahita alai husukun majolo tuhamuna hea dohamu marlas di roha alani i jala di huria tahun sejot-jot do di pamasa huriata alai saya toktong don nama bain hita marumut hea dohamu marlas di roha dung di jalo hamu 2 amplopon marlas di roha dohamu adong sian hamu na olo marlas di roha manjalo amplopon dung papungu pelian hita pelian sada A sada B pelian 2 tambah muse 2 amplopon dah marmungut hamu adong 2 nahuboto saya jot-jot ruas di huriata KBP marmungut-mungut naparjolo alani amplop songonon napa 2 hon ala takas olan namar bada do huriataon boharu dak ya hamu marlas di roha dumobi mataringo tu amplopo maretong mahamu jolo ai partinggan bahasa do Tuhani ikon marlas di roha mahamu diingot ibana hamuna asa parsi dohot di ulaonon dang ngadong naso tarpatu pada bata boy do dak pola dohot amuna ai bahasa do Tuhani
Alaikan ingot do ibana di peranan muna di tengah-tengah ni huria tahun. Na arga situ tu do hamu gabe ruas di huriaon ubayan dilibatkan. Melodang dicuekin ngapain? Jadi dung tajalo amplopet manuk ngoliate ma ali Tuhan. Takas do dihargai ho peranan nami songon ruas di huria tahun. Unang malah marmungut olan hepeng huria tah kebepion. Molo pangatusion hita songoni terus dakya hita marlas di roha. Ai ganuk tahun ganuk minggu terus nama hita keluarkan hepeng sia dopet. Jadi terus nama hita marmungut ganuk romar minggu alani hepengi panukun nama au tuhamuna. Jadi rohamu mar minggu di bagasan ungut-ungut ala ikon pasaton pelian anon. Ngerinai. Bolong nama hari gason muna salelingon. Ro tujulon itu hatta. Alani ungut-ungut munai sayang nai dau masian dirita teh unang masai jala unang sahatu pinggol akadongan nama dok ai huria tahun holang hepeng dok dia tahun dau mai hepengon pe ya holan sahotik dui tumimbakon basa-basan itu hatta boi mangulu kita, boi marminggu kita, boi balga garijak tahun, uli. Aisian dia dodalanna, boi songonon garijak tahun. Parhitea dohamuna, parsidohot di ulaonon. Ngolodang dihargai hamu, ya sudah. Sukun mah di bagasan rohamuna sadiri. Isi doau, atau isi doau. Dah ruas di huriata doau alai molo terus au songonon ruas na songon dia doau apalagi marsakap huriata lau pabidakon garija tahun satu tanuna di joloon wah hebat luar biasa pambahenan itu hatta di tengah-tengah di huriata tahun daholan ibana namang ulahon dohot hita dilibatkan amin martangiang maita ale Tuhan debata amanami pargogo na suatu dosan amanami na usombahami di bagasan Yesus Kristus Tuhan siokop hami ido tutu nunga diajari hohami marhite hatam nabadiai asa toktong malas di rohahami bahkan di bagasan si taonon pe parukilon gulmit ningolo manang hadangolon ikon toktong hami malas di roha alani takas uboto hami hodo dongan nami dang di luas ho hami mago alani akan nama sai dang di luas ho hami mago ha porsion nami pahehe mahami ali Tuhan lumobi ma di aka keterlibatan nami dung gabe ruas di tonga-tonga ni huriamon asa parsidohot hami paulihon bagas jorom pabidakot sahat tu lu tuhu tanah dao asa mamuka sian huria namion lam godang lam balga pambahenan mi di tonga-tonga ni portibion di tonga-tonga ni luaton pargogoi mahami ai di botoho dohami godang hahurangan pasikop mali Tuhan asa unang adong sian tonga-tonga nami nasai toktong marmungut di ngoluna ganup ari ganup minggu asa toktong marminar buhinami di bagasan nasi roha napi nasami Tuhami marasi roha dotong hami ala takas di leon ho
di bahasa-bahasahon ho sadadak danak bawa. Di tonga-tonga di keluarga amanami Prengki Raja Gukuk inang boru si hompi. Pasu-pasu ma dak danak li Tuhan asa lam magodang lam hinalumohon ya kajolma lumobi ma gabe anak nahinalumohon ni roham. Songoninang ruas na tambah di tonga-tonga ni hurian namion. Ima di haroro ni inanami inang Rostiana Borsimbolon. Nagabe tanggungan di keluarga amanami amang situa MH Silalahi. Pargogoi ma haporsiona sida Tuhan. Asa boi gabe ruas nama toras di bagasan haporsiaon, di bagasan parsaoran dotahami. Suang-suangoni na martangia kami. Disakap ni keluarga manang anakko ni huriam menpan mediator sida butar dohot seli paramita boru siregar nanaing mancalo pasu-pasu perbagason di hari Jumat 4 April nanaing ro ima di huria HKBP Ambarita Resort Ambarita pasikop ma sakap ni rohana sidaya le Tuhan asa tongdo dinamulak nasida anon mambuan barita lasti roha gabe raphan malasti roha alani pambahedan mungna nabalkai suang-suangoni nang sakap ni anak kon ni huriam Raja Lung Hamonangan Haloho dohot Juliana Sarah boru manurong nanaing manjalu pasu-pasu perbagason di hari Sabtu 12 April 2025 di Huriam HKBP Cibuburon. Pasikop ma sude sakap ni rohana sida akan narikot lau manjalu pasu-pasu perbagasan ni. Rabdot keluarga besar haloho dot manurung padahal masih nasida aka abad-abad aka permaraan hipas nasida mangulahon ni sahat di ngoluni pardongan saripion nasida anon nang songoni di habut iroha rap dohot keluarga inanami inang boru sinaga almarhum sude keluarga ala dialapo amanami amang situa Washington Tagalung di hari-hari nang salpu pargogoi ma pinopar nasidaya le Tuhan asa toktong maka porsiaiho asa toktong ringgas marsaor dohot ho rap dot hami di tonga-tonga ni huriamon godang naitang nyang pangiduan namion sian dewan koinonia marhite-hite aka seksi kategorial nadong di bagasan ih suang-song ninang sian dewan diakonia marhite-hite seksi nadong di bagasan ih seksi sosial, masyarakat, kesehatan, dot pendidikan. Suang-song menisian Dewan Marturia, dot seksi sending, nang seksi musik, na di bagasan ih. Pasada marohanami toktong ali Tuhan. Asa sisa dani roha hami, patuluson sude. Nasinakap ni roham, marhite-hite program, marhite-hite pakobasion, di tonga-tonga ni huriamon. Jala toktong hami martangiang, di sude ruasmu namar sahid mobima namar sahid na dirawat tong di rumah sakit jala na di bagasan pemulihan di bagas nasida duho du pasat nami inanami inang purba boru pakpahan Jonathan Simbolon inang J Pangaribuan boru purba amang asitu morang amang pe sihite asa lam tuhi pasna nasida jala boi muse di hari-hari naneng ro ditiki na jonokon ro muse nasida tu colom rap dot hami mamuji pasangapon guarmu na badiai tong do hami maras iroha hali Tuhan rap dot akadongan nami ruasmu di Cibuburon namur ulang tahun hari hatutubu dot namur ulang tahun hari pardongan saripeon di bagasan saminggon ajar-ajari mana sidali Tuhan mamilangi ari-ari ningulu nasidai naung nilehon hotu nasida asa dapotan rohana bisuk nasida
maka mau liatehon sude denggan di basam. Ale Tuhan, kodang nai tangiang pangiduan namion. Ale buka do salutna sadasah dari colom. Jala takas do di botoho mang alehon. Narumikot sian narikot nahu pangido hami. Holan mengasahon guan anakmu Yesus Kristus. Martangia kami tuho. Amin. Marinde mamu sehita sian bukuede nomor 712 uhutma tapasahat peleata di bagasan lasni roha.
sai pabosur tondikon. Tatang nyakon mah peleata tu debata ngertang yang maita. Ale debata amanamina di Banua Ginjang. Hodo haruroan is aluhut silehon-lehon nadenggan. Dot nasa uli basa nama uli utus. Upasat hami masiana nileon mitu hami pelian nami tuho. Saya jalo mai gabe kuap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhase yang hami pelianon. Pati bulhon harajaonmu. Di tonga-tongani huriam dohot di portibion. Buhai marohanami mariti-hiti tondim. Asalamu tanda hami godangni silehon-leon mitu hami. Asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho. Mari hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanani lehoni toniro di mamataku. Osadot gogoki rodi salut hartaku. Manamina di Banua Ginjang, saya pinurbadia maguarmu, saya Roma harajaonmu, saya sahut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Ginjang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapa hari. Sesama dosa nami, songon panisanami di dosa nidongan, namar dosa tuhami. Una kami togio tu panguncunan. Palua mahami sian pangago. Ayo dona puna harajao dot agung
Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho, disondakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala dipasaorhon ma damena tutondim.